Ymweld ag Ynys Môn, Môn CF. Gall ymwelwyr ddod i fewn trwy apwyntiad yn unig. Danfonwch e-bost neu ffoniwch i drefnu eich apwyntiad o flaen llaw. Ar ddiwrnod eich apwyntiad, cyrhaeddwch ar amser, ddim yn gynnar nac yn hwyr. Ar eich dde wrth i chi ddod i fewn i'r adeilad, mae yna hysbysfwrdd yn eich atgoffa i wisgo masg a chadw pellter cymdeithasol. Pan byddwch yn cyrraedd, bydd angen diheintio eich dwylo wrth ddesg y dderbynfa. Mae gofyn i holl ymwelwyr gwblhau holiadur Covid sydyn. Bydd aelod o staff yn gofyn cwestiynau i chi a'n cwblhau'r ffurflen ar eich rhan. Ar ôl cwblhau'r holiadur, bydd aelod o staff yn eich arwyddo i mewn. Mae yna ddwy ystafell gyfarfod ar gael. Mae desgiau wedi'w gosod a sgrin rhannu glir. Unwaith mae'r cyfarfod wedi gorffen, bydd gofyn i chi ddiheintio'r gadair a bwrdd gyda'r weipiau a ddarperir. Bydd drws yr ystafell gyfarfod yn cael ei adael ar agor i helpu'r aer i gylchredeg. Os ydych angen apwyntiad preifat, gadewch i aelod o staff wybod wrth fwcio. Ceir cynnal apwyntiadau preifat dros alwad fideo, Zoom neu dros y ffôn.